Alright guys, so we are going to watch Haikyuu second season episode 18. If you'd like to see full uncut and unedited reactions, you can check my Patreon, the link will be down in the description. And yeah, looks like we are going to see the end of the match versus Wakunan. It doesn't look like Daichi will be returning to the match, so I hope Karasuno is going to be okay. And let's watch it. Wait, are they playing each other? Aoba Josei versus Dateko? Oh! Damn! But who is going to win? What's the score? Fly high, aseto chito namida de kisatte to be fly. Takak fly, saiko to no mirai e. Auto. Taishita honsu utte nai no ni, kono setto ore no spike miss 3 bon me. Narete nai raito ni haitte. What's the score? I missed it. 24-20. Set point for Wakunan. Damn. No, it's going to be 3 sets. No. やるんだ。大地さんみたいな。はい。コーチ。あ？小さな巨人はあの枠南の一番の人みたいな感じだったんですか？そうだな。今の県内ではプレースタイルが一番近いかもな。向こうが上手いなんて分かってんじゃん。だからどうしようかって話したろ。ない、頭使って通すんだ。なんだと。Damn. That's the first time he hit it down and not up. Oh, so his idol is Little Giant, but he didn't go to Karasuno. Home run. Oh! Oh, poor Takeda! Oh! He hit the slide! Oh! Damn! こんな軽いやつとぶつかっても何ともないっす。追い詰められてもそこをぶち抜く火力があるのがうちの武器です。小木山がまともなこと言ってるって感じのことを前に縁の下さんに言われたなと。そうだな。そうだな。先生大丈夫か。いや。ひっくり返っちゃいました。毎日顔面をこすっていたとは思えないフライングレシーブでした。 Diving Cursive. Faint. Nice. すみませんって何よ。大さんと全く同じ働きしようなんてな。10年。うわ、長いな。1年くらい早い。1年とかリアルな数字やめろよ。ダーン。ブロックアウト。 もう少し何とかしないと苦しいな。向こうが上手いなんて分かってんじゃん。だからどうしようかって話だろ。あのちょっといいですか。
あの一番がブロックアウト狙ってきたボール、俺が拾います。うまくいくとは言い切れないですか。お、それやってみんで。ナイス。キャーッ！タケミさん！おお！ブロック2枚！これを拾えなければ、このコードで俺に価値はない。Now don't kill the momentum of this game! Come on, Inata. Faint. Rebound!今ブロックに当てたのってわざと？でそんなのどこだよ。夏の合宿の時に。Yeah。でも絶対まぐれです。もう一回。イベントった中。Damn, I thought it would go to Hinata. 誰かが俺を褒めてるからだろう。よし、平田、田中、ナイスキー。力。ナイスレシーブ。Yeah, that means a lot when a libero, the master of receives, tells you it was nice receive from you. Yeah. 自分で考え、仲間に伝えて実行する。そういうプレーは自信になるもんだ。なるほど。難しい。まさに小さな巨人。まさに小さな巨人。こういう道があるのだと教えてくれた試合。あの時の小さな巨人と同じ背番号を背負うやつ。タケル、まずはお前を倒していく。ナイスツキ。オッケー、オッケー。すまん、トス低かったな。ふふふ。No. Nice, Kageyama. He got it. Class の10番。俺はお前に負けない。俺自身も。仲間の頼もしさを。今この場の小さな巨人が誰なのかを知らしめてこい。よし、ヒナタサブ。はい。Don't mess up、ヒナタ。終盤だし、アズマネさんにトス集めてもいいかもな。Synchronized leg。向こうも絶対アズマネさんを一番意識する。アズマネさんにあげるのはそれがベストの時。今こっちだ。おお、ナイスでした。ちくしょう、悔しいような嬉しい。Yeah. Okay, 2-point lead. You have to get this. Yeah. No. Nice. Is that match point? カラスのマッチポイントだ。Yeah, nice. あらら、ここでカラスの10番来ちゃった。おらい！ここ全力で打ったらかっこいいぞ。No way. Nice, Nishina.Nice! With his left hand. Nice!
Wait, I forgot what was the score. Nice, understood. Yeah! Ooh, nice. That's match, right? That's match? Yes. Thank God. Nice. これより小さな巨人だった。当たり前だろうが、100年早いこのボケが。ほら、何やってんだお前ら。次の相手はもっと強敵。大地さん。ああ、すまん。大丈夫だよ。いや、マジでかなりちゃんと休んだし。むしろ試合前より元気。次の試合は人一倍働くから。お前らの方がフルセットやって消耗してんだろ。ほら。All right, they have match against either Aoba Josai or Dateko. 20点目くらいから見てたよ。Oh. 最初は一刻も早く戻ろうと思ってたんだけど、実際にお前ら見たら、まあ。Damn. ラストのあれ。ナイスレシーブ、縁の下。はい。スパイクは打った半分がミスだったし、レシーブでまともに働いたのは怖い。でも初めてちゃんと最後まで戦えた気がする。安心してんじゃねえよ。次どこが勝ち上がってこようが戦ってやるって思えよバカ。このクソクソクソ。沢村さんと見てたよ。次もかーつ。山口くん元気なくない？うん、ごめん、ちょっと便所行ってくる。ずいぶん気が入れて便所行くな。クソなんだよ。持って言えよ影山くん。お気にトイレに行ったんじゃないと思うけど。おいタケル、ミーティングだぞ。あの一瞬に10番と目があって、俺がブロックアウトでどこを狙ってるのか、あいつが分かったのか。分かった。ここまで見えたのって初めてだ。ゾクッときたよ。もう一回、もう一回やらせてくれよ。 I feel bad for them. We won the first set. Yeah, but who won the first set? Tell me. Alright guys, that was it for Haikyuu second season episode 18. I'm going to watch next episode right away. Mata ne? Alright, yokoso. We are going to watch Haikyuu second season episode 19. If you'd like to see full uncut and unedited reactions, you can check my Patreon. The link will be down in the description. Let's not waste any time and let's go. Ikuze. Yeah, the match between Aoba Josai and Dateko. は正常が取ったっぽいです。あカラスノ、こんにちは。カラスノは3年残ってんだな。さあうちの新チームはどうだ。コガネオーライ。伊達公のセット新しいやつだな。どんなトス。お、なんだあのトス。 What?Hi! レフト、はい、コガネ。A new... なんだあのトス。アタキ先輩、お願いします。だっけーよ。Damn! あー、ごめん。アタキ先輩、どんまいっす。もう少し低くだ、コガネ川。うっす。低くっすね。小金川。低すぎてだぞ。Okay. 中くらいだ、中くらい。あ、うっす。本当に分かってんだろうな。もちろんっす。でかいよな。うん。お、でかいな。あれはうちの新兵器。
型セッター小金川です。Nah, the coach caught it. Nice catch. Nice catch. そこは突然しろよ。 Yeah. まだ発展途上なんすよ。 Oh man, stop. レフト。ツーのモーション高いブロックの上でもバレバレだ。あれ。待て。オーライ。はっけ。オッケー。3番のウィングスパイカーの人がトスを。追い返さ。オッケー。ショーミー。おお、ダーン。オッケー。オッケー。It works.It works. 加減しろやこの野郎。うっす、すみません。二口先輩大丈夫っすか。あれがうちの新しい鉄壁、小金川です。新しい鉄壁。さっきのがいまいち決まんなかったから直したな。さてどうしたもんかな。ナイスレシーブ。オーライと剣内地。またおめえはよ、バレバレなんだよ。すいません、でもツーアタックかっけえからやりたいっす。わかりやすい理由だ。ツーの時フェイントじゃなくていいだろう。はい、はい。相川、正常の方が一枚上手って感じ。 Stop it man。 大型セッター、ハマったらすごい武器なんだろうけどな。 OK、 Nice receive。 いいか、小金川はセッターとしてまだ赤子同然だ。まずはお前が文字通り導いてやる、桜見。レシーブ、よし。ナイス。レシーブは小金川がジャンプトスできる十分な高さで上げてやる。多少ネットに近くなってもいい。こいつは届く。ダーン。いや、高い場所から高い場所へ置いてくるだけ。ダーン、デロストハイトス。面白いじゃん大型セッター。Okay, one more and it will be a match point for Obajusai. So Karasuno is gonna play Seijo again. Nice, a rematch. Whoa, Seijo.全体のサーブのレベル上がってんな。うん、That's right。 二口行け。 I hope that even Tanaka will learn the jumping surf, because only Asahi and Kageyama knows how to jump surf。 間違いなく今現在県内最強の三枚壁だ。岩ちゃん、うわっ。ハテナ、おい。つうかお前、ツーの時フェイントじゃなくていいだろう。え？はい。ぶったたけ。ナイス。よっしゃ、ブレイク。もう一本いけ。オッケー。いつも通りでいい。俺に勝負させろ。Yeah, he's huge. Yuma-chan! Oh! I'm still a setter, but I'm still a red dragon. Here's the end!
Not this camera angle again. 10番Damn. Why did he have his arms open? It went straight to... Why are you blocking like this? You're supposed to block this. This way. Oh my god. Yeah. So it's gonna be Karasuno versus Aoba Josai. Damn, I'm excited. まだまだ下手くそだな、コガネ。すんません。新キャプテンは全然余裕ねえしな。もう庭のありがたみが分かったか。そんなの前から分かってます。まったく。伸びしろしかねえな。頑張れ。今よりももっとだ。お前たちなら歴代最強の鉄壁になれる。お庭さんたちこんなところ来てるってことは時間あるんですよね。戻って練習相手してください。しょうがねえな。ここで脱ぐなよ。俺、どんなボールでも上げられるようになります。それにブロックも鉄壁の名に恥じないように、どんなパワーのやつでも、でかいやつでも止められるようになります。止めることの難しい相手が大きく力が強いとは限らない。That's right. My boy, Hinata. Hinata Shoyo. 次は必ずお前を止める。 Not the flashback again. You guys changed. なんだか皆さんピリピリしてますね。やつさん。はい。薬ってあるかな。山口くん大丈夫？緊張はね、口に出した方がいいんだよ。我慢するより緊張する。どうしようって。No, I don't think it helps. 感じるからいろいろ調べたんだ。命の危険？体育祭とかテストとか。テスト。インハン予選の正常戦チームがピンチの時初めてピンチサーバーで試合出たんだ。俺が決めてたら勝てたかもしれない。なのに俺はミスって。そんなにピンチを任されたと。やつだ。緊張してきた。心臓出る。どうした。ヤツさんの心臓が。落ち着け山口。110番か。119番ですよ。風邪みたいに緊張も他人に感染したら治るのかな。みんなさっきより元気。何真面目に分析してんだよ。及川さんは強えからな。お前本当大王様苦手な。ビビるもんはビビるんだよ。6人で強い方が強い。昔岩泉さんが及川さんに言ったのを聞いた。6人で強い方が強いんだろうが、ボケが。あの時は何を当然のことを言ってんだって思った。でも今になってわかる。岩泉さんが言ったのはメンバーの力を足し算じゃなく、いかに掛け算できるかってことだったんだ。及川さんは俺よりスパイカーの力を引き出す。そうなの。そうだとしてもカラスの以外はだな。That's right. そろそろ時間だ。 It's time.
Guys, it's finally time. This semi-final match, right? It's not final yet. Alright guys, that was it for Haikyuu second season episode 19. If you guys like this video, then press the like button and subscribe to my channel. It would really help me and I would really appreciate it. If you'd like to see full uncut and unedited reactions, you can check my Patreon. The link will be down in the description. And yeah, see you guys next time. Matane.